Ơ adơi amai adơi ayŏng, sĭt mơ̆n mông anai ta hmư̆ hră hiăp amăng hrơi Khua tal 17 amăng thun đăo C. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 11, mơ̆ng glông 1 truh pơ 13 ƀing ta hmư̆ hrŏm. Hơwơ̆t Yêsu Khua iâu laĭ ƀơi anih anŭn. Lơm Ñu giŏng laih, sa čô juăt tui laĭ kơ Ñu: Ơ Khua, pơtô bĕ gơmơi iâu laĭ, kar hăng Yôhan pơtô laih kơ ƀing juăt tui ñu. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Lơm iâu laĭ, gih laĭ bĕ: Ơ Ama, pơmơyang bĕ anăn Ih, pơtruh brơi bĕ čar pơtao Ih, brơi bĕ kơ ƀing gơmơi anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Pap brơi dŭm tơlơi soh ƀing gơmơi, yua kơ gơmơi pap brơi mơ̆n kơ djŏp pô dŏng hnưh hăng gơmơi. Hăng anăm ba ƀing gơmơi mŭt amăng tơlơi lông. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hlơi amăng ƀing gih hmâo tŭ hmâo sa čô gơyut, nao pơ sang gơyut kơplah krah mlam hăng laĭ: Ơ gơyut, brơi kâo čan klâo boh ƀañ tơpŭng bĕ, yua sa čô amăng ƀing gơyut rai pơ sang kâo, hăng kâo ƀu hmâo hơgĕt pŭ brơi kơ ñu ôh. Tơdah mơ̆ pô anŭn mơ̆ng krah sang laĭ glaĭ: Anăm pơhual kâo ôh, tă anai amăng krư̆ laih, ƀing ană bă kâo đih hrŏm hăng kâo. Kâo ƀu dưi tơgŭ đah mơ̆ brơi kơ drơi ôh. Kâo laĭ kơ gih, plă ñu ƀu tơgŭ ôh đah mơ̆ brơi kơ pô anŭn, yua kơ pô anŭn gơyut ñu. Ñu ăt tơgŭ mơ̆n, yua kơ pô anŭn ƀel đơi, kiăng brơi kơ pô anŭn dŭm anŏ ñu kiăng. Hăng kâo laĭ kơ gih, rơkâo bĕ, amra brơi kơ gih, sem bĕ, gih amra ƀuh, pơpŏh bĕ, amra pŏk brơi kơ ƀing gih. Yua kơ plă hlơi rơkâo hmâo čơkă, hlơi sem amra ƀuh, hlơi pơpŏh amra pŏk brơi. Ama hlơi amăng ƀing gih, ană rơkâo akan, tơdah mơ̆ ñu mă ala pơala akan, hăng brơi kơ ană? Ƀôdah ană rơkâo boh mơnŭ, tơdah mơ̆ ñu brơi aguăt? Anŭn gih tui kơ sat, ăt thâo brơi anŏ klă kơ ană. Jai đơi Ama ƀing gih ƀơi adai, Ñu amra brơi Jua Adai kơ ƀing pô hlơi rơkâo mơ̆ng Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ta bơni Khua Yang Adai hăng bơni abih bang ƀing ta. Sĭt mơ̆n ƀăng hră hiăp mơ̆ng blung Yêsu Khua Ñu iâu laĭ, kiăng kơ ƀing ta thâo iâu laĭ tui Yêsu Khua mơ̆n. Anŭn yơh sa čô juăt tui ñu tơña Khua: Ơ Khua, pơtô bĕ gơmơi iâu laĭ, kar Yôhan pơtô laih ƀing juăt tui ñu. Sĭt mơ̆n Yêsu Khua Ñu laĭ brơi kơ ƀing ta: Lơm ih iâu laĭ, gih laĭ bĕ: Ơ Ama, pơmơyang brơi anăn Ih, pơtruh brơi dêh čar pơtao Ih. Anŭn yơh, kiăng kơ ƀing ta kwưh rơkâo mơ̆ng Khua Yang Adai, Ñu pơmơyang brơi mơ̆ng dêh čar pơtao, sĭt ƀơi lŏn tơnah anai kiăng kơ tui gah kơdlông. Laih dơ̆ng Ñu laĭ brơi kơ ƀing gơmơi anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Djơ̆ ta rơkâo kiăng kơ hmâo bă blai tơlơi drŏng sah tih anai ôh, samơ̆ anŏ ƀơ̆ng huă kơ ta rĭm hrơi. Ƀăng tơlơi ta rơnŭk rơnua, ƀăng tơlơi ta hiam drơi hiam jăn. Anŏ ta ƀơ̆ng huă rĭm hrơi, ta bơni Khua Yang Adai. Laih dơ̆ng Ñu laĭ pap brơi dŭm tơlơi soh ƀing gơmơi, yua kơ gơmơi pap brơi mơ̆n kơ ƀing pô soh hăng gơmơi. Anăm brơi ƀing gơmơi lĕ amăng tơlơi lông ôh. Sĭt yơh. Lơm Khua Yang Adai pơpŭ brơi hiam laih kơ ƀing ta. Lơm ta hmâo adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, hmâo tơlơi soh hăng ta, kiăng ta pap brơi abih tih, hăng abih bang hrup hăng Yêsu Khua Ñu pap brơi laih kơ ƀing ta. Tơ ƀơi Ñu djai tuh drah čah čar ƀơi kơyâo bơrơkal. Kiăng ƀing ta tui anŭn mơ̆n, ta juăt tui Yêsu Khua laih, ta hmư̆ Yêsu Khua Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ ta pap brơi abih tih hăng iâu laĭ brơi kơ đôi ƀăn hăng gơyut gơyâo ta hmâo tơlơi soh hăng ta. Ƀăng tơlơi ñu pô hmâo tŭ dơ̆ng, Yêsu Khua Ñu laĭ kơ ƀing ta, hmâo gơyut rơkâo kơplah krah mlam laih. Samơ̆ pô gơyut anŭn hngah lui hĭ hiăp pô gơyut ñu rơkâo. Ta sĭt mơ̆n ƀăng pran jua ƀing ta. Lu pô mơ̆n ta bưp ƀăng tơlơi tơnap adơi amai adơi ayŏng ta, kwưh rơkâo hăng ta kiăng kơ ta pap brơi. Samơ̆ pran jua ƀing ta khăng răng. Ƀu dưi ôh laĭ bruă adih, bruă anai. Đah mơ̆ ta ƀu brơi ôh kơ anŭn. Anŭn kiăng ƀing ta pŏk pran jua thâo khăp pap, thâo gum djru brơi lơm ta bưp adơi amai adơi ayŏng ta tơnap kwưh rơkâo hăng ta. Laih dơ̆ng ƀăng tơlơi Ñu laĭ brơi kơ ƀing ta. Kwưh rơkâo bĕ amra hmâo. Boh tơhnal Ñu laĭ kơ jua. Sĭt yơh ƀing ta Ta lơ̆m ta kơƀuh rơkâo Yêsu Khua, kơƀuh rơkâo hăng Ama. Ñu amra brơi Jua Adai ñu trŭn git gai wai lăng brơi kơ ƀing ta. Ƀăng tơlơi rơnŭk rơnua, ƀăng tơlơi hiam drơi hiam jăn, đah mơta tŏ tui ƀăng bruă khul jơnum mơyang, thâo hmư̆ brơi tơlơi klă bruă hiam. Čang ƀing ta thâo iâu laĭ tơki kơnang hăng Khua Yang Adai nanao, kơƀuh rơkâo hăng Yêsu Khua nanao. Sĭt mơ̆n mông anai, rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi hiam mơ̆n kơ abih bang ană đaŏ, laih iâu laĭ brơi kơ kâo đa čang tŏ tui, thâo hmư̆ hiăp, thâo ba hyu tơlơi klă bruă hiam kơ adơi amai adơi ayŏng. Bơni pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Amen.